1832 wuov pin sou. Singx Nzung 68. Sinaai Mbong nyei Tin-Hungh caux Singx Dinc nyei Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh njiec daaih bun ninh nyei win-wangv nzaanx nzengc. Tov bun nzorng ninh wuov deix yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx tiux biaux. Tov zunc ninh mbuo biaux hnangv douz-sioux zuqc nziaaux buonc nzaanx mingh nor. Tov bun orqv mienh yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc mietc, hnangv mueiz-nzingx zuqc douz buov yuqc nor. Mv baac tov bun kuv mienh a'hneiv bun ninh mbuo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Baaux nzung ceng Tin-Hungh, baaux ceng ninh nyei mengh, ceng geh jienv mbuonx wuov dauh. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Oix zuqc yiem ninh nyei nza'hmien njien-youh. Tin-Hungh yiem ninh nyei cing-nzengc dorngx zoux guh hanh fu'jueiv nyei die, yaac beu jienv auv-guaav. Tin-Hungh bun kouv-ndoqc mienh maaih biauv yiem, bun zuqc wuonx nyei mienh cuotv daaih duqv longx. Mv baac ngaengc ninh nyei mienh oix zuqc yiem deic-bung-hanx ndau nqaai nzengc nyei dorngx. O Tin-Hungh aah! Meih yiem meih nyei baeqc fingx nyei wuov ndaangc maengx cuotv mingh, yangh jiex deic-bung-huaang wuov zanc, ndau dorng jienv Tin-Hungh dongz, lungh yaac duih mbiungc njiec. Sinaai Mbong yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei nza'hmien dongz. O Tin-Hungh aah! Meih bun lungh duih domh mbiungc njiec. Meih nzipc nyei buonc ndau nqaai meih bun nyiemz daaih. Meih nyei baeqc fingx liepc nguaaz gorn yiem wuov. O Tin-Hungh aah! Weic zuqc meih longx haic, meih liuc leiz ziangx bun mienh jomc mienh. Ziouv hatc waac maaih domh guanh m'sieqv dorn dorh naaiv deix kuv fienx mingh zunh gorngv, Gunv jun-baeng nyei hungh tiux biaux nzengc, biaux nzengc aqv loh! Yiem biauv wuov deix m'sieqv dorn bun nqoi caangv daaih nyei ga'naaiv. Maiv gunv ninh mbuo corc bueix ba'gi yungh laanh mbu'ndongx, baeqc gopv nyei ndaatv, buang jienv nyaanh ndaatv nyei biei nzaatv jienv zien jiem youc-youc wuov. Nernh Jiex wuov dauh bun yiem deic-bung wuov deix hungh diex nzaanx mingh nyei ziangh hoc, ninh bun sorng duih njiec Sai^morn Mbong. Mbaa^saan Mbong benx hlo hlang nyei domh mbong. Mbaa^saan Mbong maaih ziex norm mbong-ningv. Ningv camv nyei mbong aah! Meih weic haaix diuc mangc buatc korv-fiqv? Tin-Hungh oix longc benx ninh yiem nyei dorngx, se dongh Ziouv oix yietc liuz yiem nyei mbong. Ziouv yiem Sinaai Mbong dorh jienv cin-cin waanc-waanc norm mborqv jaax cie bieqc cing-nzengc nyei dorngx. Meih faaux hlang nyei dorngx wuov zanc, meih dorh zuqc caangv nyei mienh gan jienv mingh, yaac yiem mienh mbu'ndongx zipv zingh nyeic, liemh yiem hnyouv ngaengc nyei mienh zipv daaih, bun Ziouv Tin-Hungh yiem wuov norm dorngx ceng Ziouv dongh hnoi-hnoi ndaam mbuo nyei kouv naanc wuov dauh, se dongh Tin-Hungh njoux yie mbuo. Yie mbuo nyei Tin-Hungh se njoux yie mbuo nyei Tin-Hungh. Se Ziouv Tin-Hungh njoux yie mbuo biaux ndutv maiv zuqc daic. Mv baac Tin-Hungh oix mborqv huv ninh nyei win-wangv nyei m'nqorngv, se dongh maaih mba'biei nyei m'nqorngv-baengh. Zanc-zanc baamz jienv zuiz nyei mienh ziouc gorngv, Yie oix dorh ninh mbuo yiem Mbaa^saan nzuonx daaih, yaac bun ninh mbuo yiem ndo haic nyei kuotv cuotv. Weic bun meih mbuo comx jienv meih mbuo nyei win-wangv nyei nziaamv gu'nyuoz, meih mbuo nyei juv yaac duqv mbiec ninh mbuo nyei nziaamv. O Tin-Hungh aah! Mienh buatc meih nyei mienh mbaih jienv yangh jauv. Yie nyei Tin-Hungh, yie nyei hungh diex nyei mienh mingh bieqc singx dinc. Baaux nzung nyei mienh yiem wuov ndaangc maengx. Patv daanh baah nyei mienh yiem nqa'haav. Mborqv nzox nyei m'sieqv dorn yiem mbu'ndongx. O I^saa^laa^en Mienh nyei zeiv-fun aah! Oix zuqc yiem mienh camv gapv zunv nyei wuic mbu'ndongx ceng Tin-Hungh se ceng Ziouv. Gauh faix jiex nyei Mben^yaa^min Fingx mingh ndaangc. Gan nqa'haav daaih maaih Yu^ndaa Fingx nyei bieiv zeiv, maaih Saa^mbu^lan nyei bieiv zeiv caux Napv^taa^li nyei bieiv zeiv. O Tin-Hungh aah! Tov bun meih nyei qaqv cuotv. O Tin-Hungh aah! Tov longc meih nyei qaqv tengx yie mbuo hnangv meih weic yie mbuo zoux jiex nor. Weic meih yiem Ye^lu^saa^lem nyei biauv zuangx hungh diex dorh zingh nyeic bun meih. Tov meih hemx I^yipv, dongh yiem luoqc diqc lomc gu'nyuoz nyei hieh zoih, hemx ngongh gouv caux ngongh dorn, se fingx-fingx mienh. Caaiv njiec mauv aapv mienh fungx nyaanh bun ninh mbuo wuov deix, bun a'hneiv mborqv jaax nyei fingx-fingx mienh nzaanx nzengc. Maaih gong-zoh oix yiem I^yipv daaih. E^ti^o^bie Mienh oix siepv-siepv nyei sung buoz jouh Tin-Hungh. O lungh ndiev maanc guoqv aah! Oix zuqc baaux nzung ceng Tin-Hungh. Oix zuqc baaux nzung ceng Ziouv, ceng geh jienv gu'nguaaic lungh wuov dauh, se geh jienv yiem loz-hnoi daaih nyei lungh. Mangc maah! Ninh bungx ninh nyei qiex cuotv, se hlo haic nyei qiex. Zunh gorngv Tin-Hungh maaih qaqv zoux hlo gunv I^saa^laa^en Mienh. Ninh nyei qaqv yaac yiem wuov lungh. O Tin-Hungh aah! Meih yiem meih nyei singx dinc za'gengh mbuoqc horngh haic, se I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh. Ninh bun ninh nyei baeqc fingx maaih qaqv henv. Oix zuqc ceng Tin-Hungh.